Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we bê, li ser ehlê we bê, li ser temamê misilmana bê. Em ji bernama Hedîsa Resûl aleyhi salatu vesselam sohbetê xwe didomînin huzûra we ne. Belê an Ebî Ebdirrehmanî Ebdillah ibn Umar ibn el-Xattab radiyallahu anhuma qala Ebdurrehmanê kurê Umerê kurê Xettab radîbûna Xweda lê bê û li hemirtuka jî bê gotina قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. عبد الرحمن كري عمر كري خطاب دبيجي دبي مش پیغمبر خدا صح كير دگو اه انطلق ثلاثة رهط ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار. دبي جوي إنسان بريوا يعني وقوم بريوا دبي سحب كاس سحب كاس بچولكي راچون و دريكا كده يعني دچون و بيرجي وابو شاف يتدي هنگاكو انسان واد بشاف خود دانه شکفتکی جبارانی سرمایه فلان جبر حیوانا حتا کو لوا بوبانا روش اوانا کی جی شکفتکی مغارککی دیتن و کتنا ناوا شکفتا هانه کدا فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغارة. دبي كتنا بيكو كتنا ويش كفتي دا تقدير إلهي ويجياي تحتكي غندربو وهاد كتا دفي ويش كفتاكو تيدبون وشكفت البر هاتا قرتن تمام دفي شكفتي هاتا قرتن وك تحتكي مازن بو لاتكي مازن بو نكاريبون ويش دفي ويش كفتي درخون حتى كو در كفنجي ما أنا حيري. رابوش خورا گوتن ناف خود ام چلو بکن چاوا بکن ویت کوری هانه که می چاوا وی تحتش بر درخن و ام چاوا کار بن درکون و ام خو خلاص بکن. ناف خود وی گوتن انه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم. گوتش بوكو ام کاربن خوش وی تحت هانه که خلاص بکن انجا بچکی ام کار تشتی بکن حتى وكا فيغا دناف عملي مي صالح دا عيشي مي قنج دا أن عيشي مي صالح كي جانبي أم وينا بيخن وسيلة وأم بوي عملي خوي صالح آلي كاريش خدا بخواس بفي شكلي أنجا أم كار من خو خلاص بكن. والحاصل رابو هر كسكي تفكر كير كادناف عملي مدا أن عملي مني صالح كجبو خدي مكريه كي جانا أزي بحساوي عملي خو بكم وازي بيجن يا ربي اشتب اگر اف عملي من جبو تبي خو تجي بخاطري في عملي هانيك مش في حالي خلاص كا مش في حالي خلاص كما دعاء بكن قلت تمام. قال رجل منهم يكي جواناكي هالو قلت اللهم يا ربي من كان لي أبواني شيخاني كبيراني ديو بابي مني اختيار وشابكتي هبون وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا ومجي حتى من خوارنا واناكي ندابانوا يا ديو بابي خوا من زاروكي خوا أهل مال خوا نجي خزمتكاري خوا كولي خوا من خوار ندا واناكي عول مدا ديو بابي خوا مزكي واناكي تير دكير و پیرجی هنوکا تشتکی ما بانا مو زاروکی خو و اشترى بالخدمتکاری خو متخوار. فنأى بي طلب الشجر ها فيد بجم. قال رجل من يعني اف عمل خو في شكل جو يوما فلم. Urih aleyhima heta nama. Yani dibê rojekî yani ji ber îşê xwe ez çûme çolê, heywanê xwe min biribû çolê. Min vî şeklê hanêkî wa ewkî dikir, diçêrand, îşê min hebû. Û ji ber wî qasî ez şevekî dereng mam. Ez hatime malê, Min meyzand ku dêwbavê min her du jî birçî yanî çunku çi dikir evî însanî heywanê wî nakê hebû şîrê wa nakê didot ku êvarî dihat ew şîr dida dêwbavê xwe zikê wa têr dikir û pey re jî hênoka wa dixwar. Rojekî dibê ez li çolê mam îşê min li çolê hebû û heywanê min heta ku em vegeriyan Ez hatim, ev derengî ketibû, min meyzand ku dêwbavê min her du jî berî ku ez xwarina wa şîva wa bidime wa razane. Fehelebtu lehuma ğebuqehuma fewecedtuhuma naîmeynî belê dibê min şîrê wa dotibû û min anî ku ez bidime wa nakê min meyzand ku wa her du jî razayîne. Ve kerîhtu en Uqidahuma ve en exbiqe qablehuma ehlen ew malen. Razabûn min ji alîkî ve dil nehişt ez wa ji xew şiyar kim wa rehetsiz bikim. Ji aliyê dîtirê ve jî zarokê min û ehlê min jî berçî bûn li hêviya min bûn. Dibê vî halê hanêkê de felebithtu welqedehu ala yedî entadhiru istiqadehuma heta beriqel fecr. Dibê wilo ew tasa ku min şîr ji ware tê de dotibû di destê min de ser destê min ma û ez li ser serê wana kere sekinîm û ez li hêviya wa mam ku şiyar bibin û ez bidime wa pey re bidime ehlê xwe. Dibê vî halî me dewam kir û zarokê min jî wisa li der û dorê min in û birçîna lê belê ez jî li hêviya şiyarbûna dê û bavê xwe ma ku ez şiyar bibin û ez hênû bidime wa û ew jî ev halê me vî şekî dewam kir heta ku fecrê da. Heta ku fecrê da. Wesibyetu yetedagawne inde qedemeyye. Tabî zarok jî birçî bûne û li dora min xwe piyê min digirin, nav dest û piyê min de ew jî hêviya xwarinê dikin ku ez bidime wa. Lê belê min neda wa jî û ez min dêwbavê xwe jî şiyar nekir, min nexwest ez wa şiyar bikim, wa rehesiz bikim. El hêviya şiyarbûna wa mam û heta li mija fecrê. Festeyqaza feşerîba xebûqehuma. Pey re ew ji xwe re şiyar bûn, bi fecrê re ew şiyar bûn û min jî rabû şîrê wana kê da wana, zikê wana kê têr kir. Vî halê wer hasil vî emelê xwe dibêje hênû min da zarokê xwe fesaîre. Ya Rabbî, tabî vî ewil vî îşê xwe, vê niyeta xwe, vî emelê xwe, vê hurmet û xizmeta xwe ji dê û bavê xwe re dibêje ev ya Rabbî dibê. Allahümme in kuntu fealtu zalike ibtigaa wecihike Ya Rabbi eger ku vî îşê min dikir ji bo riza te min kiribê kê tu dizanê min kî çi ji te re dikê tu dizanê ev hurmeta min ev xizmeta min ev hassasiyeta min li ser dê û bavê min î ixtiyar ku mû tercîha wa li ser ehlê xwe dikir, ser zarokê xwe dikir, ser ehlê mala xwe dikir. Heta min zikê wa têr nekiribana, min zikê vana dîtirê têr nedikir û şiyar raza bûn, min nexwest ez wa şiyar jî bikim, rehetsiz nekim. Ya Rabbî eger evana ev tiştê ku min dikir ji bo riza te bê, ji bo razîbûna wecihê te bê ya Rabbî. Feferric anna ma nehnu fîhî min hâzihi s-sahrati. Ya Rabbî tu jî bi hurmeta a vî emelê hanêkê ku ji bo te hatiye kirin eger ku ji bo te bê ya Rabbî tu jî vî tehta hanêkê ji pêşiya me derxe ji devê vê şikeftê û rêyeka ferehiyê ji me re veke ronayîkek ji me re derxe ji bo ku em ji vê tengaya hanêkê em xilas bibin. Fenferecet şey'en la yestati'un el-xuruce minhu. Hinga ku vî camêrê ev dua xwe kir bi vî emelê xwe yî salih xizmeta dê û bava yanî aslında ev mesaj vir da xizmeta dê û bava bê çiqa bi qîmet e. Dibê Xwedayê Teala bi teqdîra Xweda Xwedayê Teala ew teht dibê piçikekî ji devê wî derî ew kî bû yanî wisa lerz lê ket. Û teht piçekî ji devê derî vebû lê belê dîsa jî nikarîbûn derkevin. Belê. Qal el-axeru ê dudua çi dua kir? Allahümme ya Rabbê min go kanet lî ibnetu emmî go keç apekî min hebû. Kanet ehebben nasi îleyya di nav insana de en ya ku min zehf jê hes dikir ew bû. Bê çilo zilamekî ji pîrekekî hez dikê min en hejêkirina zehf min bi wî şeklî ji vê keçapa xwe hez dikir. Ve fî rîwayetin di rîwayetekî dî de kuntu uhibbuha ke eşeddî ma yuhibbu ricalu en nîsa. Di rîwayetekî dî de dibêjê Musa jê hez dikir bê zilamekî çilo ji pîrekekî zehf hez dikê bi wî şeklî min jî zehf jê hez dikir. Fe aradtuha ala nefsiha Dibê ji bo ku dilê min pêve bû, rojekî min dixwest ku yanî xwe teslîmî min bikî haşa bi heramî femtenaet minnî û wê jî men'a xwe ji min dikir yanî ez nedda ku ez vî gunhê hanêkê bikim heta elemmet biha senetun mîne sinenî heta zemanekî ser me re derbas bû weke em bêjin bû xela we yaxut e em bêjin birçîbûnî ser vê pîrekê re hat ser vê keçikê re hat feqîrî bi ser re hat muhtacê min bû muhtacê min bû fecaetnî hate ba min fee'teytuha 20 ve mi'ete dînarin min 120 dînar danê da Ama bi çi şertî? Ala en tuxelliye beynî ve beyne nefsiha. Dibêm jê re got ez ê 120 dînara bidime te lê belê bi şertê ku tu xwe teslîmî min bikê û wî heramiyê ji bo ku bikê çunku artık firset ketiye destê wî nakê de pîrek jî mecbûr maye birçî maye bi vî şeklî min jê xwest fefealet Wê jî izna min da ji mecbûrî got tamam qebûl kir heta îza qadartu aleyha ve fî rîwayetin felemma qe'adtu beyne ricleyha dibê heta wê jî qebûl kir dibê hanî pîrek û zilamî ger dikevine halê xelwetê de di wê pozîsyonê de dibê ez ketim wê pozîsyonê de ku haşa îca ez heramiyê bikim qalet Yanî ti manîet nemabû artık ku ez wî gunhî nekim. Di wî esnayî de pîrekê ev got, Îtteqîllaha, got ey filan kes ji Xwedê bitirse. Ji Xwedê bitirse wela tefuddel xateme illa biheqqihî. Got muhrê neqetîne û illa bi helalî yanî bi heramî nêzî min neba ancak bi helalî yanî bi nîkah. Fensareftu hinga ku gote min goş Xwedê bitirsa bi heramî ez te re bêjim destê xwe dirêjî bal min ve neke min jî rabû ji tirsa Xweda hişê min hate serê min vê pîrekê ku ev îqaz kir min jî ji bo Xweda Ya Rebî ji bo riza te min jî xwe digel ku îmkana min hebû şertê min artık musaîd bûbûn vê pîrekê jî izna min dabû min dikarîbû wî gunhê bikê jî lê belê min ji bo te vî gunhê hanêkê nekir fensareftu anha ve hiye ehebbu nas ileyye hal bikî çiqa yani min jê hez dikir ku min weke ku bêjî ez li hêviya sala li hêviya kêlîkeke vî şeklî bû firset ketibû destê min de ama Ya Rabbi pey ku wê jî gote min ji Xwedê bitirsa min jî hifza xwe jê kir ew tiştê ku min zehf dixwest ez bikim min çi kir min nekir we terektu zehebe ellezî a'taytuha ew perê ku 120 dînarê ku min dabûn ew zêr jî min ew jî jê re hiştin yanî min ew jî danê de min got bila ji te re bin Allahumma In kuntu fealtu zalike ibtigha'a wechhike fefruc anna ma nahnu fîhî. Ya Rabbî ev tiştê ku min kirî yanî ez ji vî gunêhanêkê sala li hêviyê bûm hewqa min dixwest û werhasil firset kete destê min de û digel vî qasî jî min ji bo riza te eger ku terka vî gunhî kiribê terka wê hejê kiriya xwe kiribê û min el pey nefsa xwe neçûbim û min hifza xwe ji vî gunhê hanêkê kiribê eger ji bo te bê ya Rebî ev îşê min ya Rebî tu vî kevirê hanêkê ji pêşiya me derxê û tu fereceke xêrê ji me re vekê ku em ji vî halê hanêkê derkevin. Dibê hînga ku vî jî ev dua kir. Ew kevir piçekî dî hejiya, hinekî dî rê vebû, ama dîse jî nikarîbûn derkevin, hê jî nikarîbûn derkevin. Hê jî nikarîbûn derkevin. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها kevir piçekekî hejiya ji dû piçekî derket lê belê dîsa jî nikarîbûn derkevin. وقال الثالث ê sisiya rabû wî dua kir got çi got Allahumma ya Rabbê min inni istecertu ucerae ya Rabbi min işçiyekî ji xwe re girtibû bi ücret ve a'taytuhum ecrahum gayre raculin wahid yani min gelek xulam ji xwe re girtibûn xizmeta min dikirin min jî heqê wana kê bi temamî da wana kê lê belê yek hebû tereke lezî lehu ew tiştê heqê wî li ba min bû li hêviya heqê xwe nesekinî û rojekî dev ji min berda çû فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال min jî rabû ew heqê wî nakê min çi kir min pê mîsalan heywan kirîn û ew heywan wisa zêde bûn û zêde bûn û zêde bûn û zehf zêde bûn. فجاءني بعد حين zemanekî derbas bû zemanekî dûvdirêj ew zilam rabû carekî dî vegeriya hata bal min va gote min go ya Ebdallah go ya Ebdê Xwedê eddî îleyye ecrî go heqê min ka bidim heqê min li ba te mabû ez çûbûm ka heqê min bide min. Fequltu kullu ma tara min ecrika. Yani tadî ew newal tije paz bûbûn, heywan bûbûn artık ka çi heywan bin, bi wî perê wî wisa zêde bûbû. Gom got ha ha ev pazê hanêke ev heywanê hanêke hemî ucreta te yani heqê te ya rajiyê biba. Min el îbîlî di nav wan heywana de deve hebûn, dewar hebûn, paz hebûn û ez te bêjim kole hebûn. Hemî gom got ê te ne here ji xwe re bibe. فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي gote min got ya ya ebdê Xuda got henekê xwe min neke ke heqê min bide min tu dibêjî ev qasî ê te nehara wana kê bibe. فقلت لا استهزئ بك got min got ez henekê xwe bi te nakim. فخذ فأخذه كله فاستقاه فلم يترك منه شيئا رابو أو تشت حمي دانا بر خوش خورا برين تشتك جي نهشت اللهم got ya Rabbê min إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه got ya Rabbê min ev îşê ku min kirî ku heqê wî îbadî min ji to xwe derxist û min malê wî tê de zêdebûnî kir û min neşt ku zerar lê were kirin û malê wî nake hemî bû kar jê re û min temayî tê de nekir û min heqê wî nake olduğu gibi dayê de ya Rabbi ev emelê min eger ji bo riza wecihê te bê Ya Rabbî fefruc enna ma nehnu fîhî Ya Rabbî ev tengaya ku em tê de nevê tengayê ser me rake fenferecet es-sexretu fexerecû yemşûna Ha hinga ku yê siya jî ev dua kir rabû Xwedayê Teala ew kevir teqle kirî tirê li wî kevirî ket û ew kevir ji devê riya wa derket û ew jî ji wê tengayê xilas bûn û bi riya xwe de çûn. Belê Gelî temaşevanê hêja te dî ev hedîsa hanêkê dûvdirêj sê mesaj ji me re tê de hene. Gelek mesaj hene ez ê sê heba bêjim. Yek jê însanê ewil çi kir? Behsa dêwbavê xwe kir. Xizmeta dêwbav bê çiqa bi qîmeta, alîkariya dêwbava bê çiqa yardima Xweda tê de heye. Bi xatirê vê xizmeta hanêkê însan çiqa ji bela û ji musîbet û ji tengaya xilas dibin. Lewra vî însanê hanêkê hinga ku ev emelê hanêkê dikir ji bo dêwbavê xwe bi vî emelê hanêkê yardim ji Xuda xwest. Xudayê Teala ji bi xêra wî emelê wî ku hurmeta dêwbava bû, xizmeta dêwbav bû, qîmet girtina dêwbavê îxtiyar, Xudayê Teala çi kir? Ew jî bi xêra wî emelî tengayî ser rakir, musîbet ser rakir, ferahî bi ser de anî. Demekî, demekî çi ye? Demekî xizmeta dêwbava ferahî ye. Ne tengaya, demekî xizmeta dêwbava alîkariya Xweda ya, demekî xizmeta dêwbava yardima Xweda ya, xizmeta dêwbava razîbûna Xweda ya, xizmeta dêwbava rabûna tengayiya û bela û musîbeta ye li ser mirov. Mana wê nake ev hinga insan xizmeta dêwbavê xwe bike, Xwedayê Teala jî di muqabilê wî nake de Pê re alîkariyê dike, tengahiya ser ra dike, ferahiya jê re çê dike, riya wî vedike, jê razî dibe, quwet û nusreta wî dide. Hînga ku mirov ji dê û bavê xwe re wisa bê, Xuda jî ji mirov re bi vî şeklî ya. Ya di duwa jî. Ew însanê ku xwe ji zinayê, ji fuhşiyetê, ji menhiyatê heram xwe muhafaza dike, kî vî însanî jî bi sala li hêviya keçapa xwe bû û ez zehf jê hez dikir û dixwest ku ez ji te re bêjim haşa pê re zinayê bikî û heta rojekî ev firset kete destê wî nakê de û hewqa dilê wî pê ve bû, tevlî vî qasî jî Xuda hate bîra wî bi xeberdana wê jinikê û digel ku îmkana wî çêbûbû jî ji bo riza Xuda, ji tirsa Xuda çi kir? Terka hewesatê xwe kir. Ji bo riza Xuda terka keyfa xwe kir. Ji bo riza Xuda terka heramiyê kir. Ji bo riza Xuda terka zinayê kir. Ji bo riza Xuda terka şehweta xwe kir. Terka nexwestina nefsê kir. Terka heramiyê kir bi kurtayî. Ha îca hînga ku însanekî bi vî şeklî bê ev jî dibê sebebê çi? Weke ku beriya vê gama got dibê sebebê razîbûna Xuda, dibê sebebê bela û rabûna bela û musîbeta, dibê sebebê defha bela, dibê sebebê alîkariya Xuda, dibê sebebê ferehiyê, dibê sebebê Her qencî û xêr û bereketê gelî temaşevanê hêja, çunku zina gunehekî mezin e, hînga însan xwe ji vî gunehanekî dûr bike, Xwedayê Teala jî di muqabilê wî nakê de çi dike vê qenciya hanê bi vî ebdê xwe dike, gereke îro özellikle em hej vê nakê hebin. Meyzênin ha îro hînga ku em berê xwe dine heramiya, em dine fuhşiyata, em dine menhiyata, ev bêexlaqî hanêkê çiqal ser me zêde dibin, Çi çê dibê pê re? Tengayî. Rizqê me teng dibê. Heyata me nexweş dibê. Huzûra mala me namînê. Her meşeqet bela ser me re tên. Fitne û fesadî pê zêde dibin. Gunehkarî û heramî yekcar zêde dibê. Yanî huzûr namînê, xweşî namînê. Çima? Çunku hinga mirov xwe ji vê dûr bike ev tiştê dîtirê wê werin. Ferahî, razîbûna Xweda, huzûr, selametî, ez ji te re bêjim biratî bi dûrbûna ji van guneha çêdibê. Îce hinga ku em xwe ji van guneha îro em dûr nakin, îce meyzê ne ev qa bela û musîbetê ha nêkê jî bi ser me re tê. Di mala me de huzûr namînê, di qelbê me de huzûr nemaya. Ez ji te re bêjim em û zarokê xwe, em û ehlê xwe, em ji hevdu hez nakin, fitne nav me de zêde dibin, rizqê me teng dibê, heyata me teng dibê, bela û musîbetê me zêde dibin. Seb çi? Ji bo ku em xwe ji van heramê hanêkê dûr nakin. Ê sisiya jî mesaja sisiya jî emanetekî ku li ba mirovê mirolê xwedî derkevê. Ev jî îbadetekî zehf meqbûl e. Meyzênin, tirêd meyzêne ev însanê hanêkê îşçiyê wî hene çi dikin? Li balê dişixulin bi ucret, ew jî ucreta wa didê wa, Pêxemberê Xweda dibê hînga we yek şixulan. Hê ku xwêdana wî nakê, hê ku xwêdana wî nakê ziwane wî heqî bidinê da. İslam hewqa merhemeta hewqa bi edaleta. Heqê îşçiyê xwe bidine heq çunku ew jî ehlê wa hene, zarokê wa hene, mesrefê wa nakê hene, eva ku çûn tevlî ucreta xwe bila herin. A îca însanekî wisa ye ev însan jî çi kiriye? Em bêjin emelê wî hene, îşçiyê wî hene, heqê hemiya daye wan nake, lê yekî ka bi çi sebebî hêviya heqê xwe nesekinî û çûye. Pey re çi kiriye evî însanî, evî patronê wî nake, negotiye baş e ku çûye, ez ji te re bêjim meaşê wî jî ji min re ma. Ya heta ucreta wî jî ji min re ma. Rabûye ew perê wî nake dayîne ser hevdu, jê re ticaret kiriye, heywan pê kiriye firotina, kole pê kirine firotina û ew perê wî yekî wî bûye hezar, yekî wî bûye sed. Ha hinga ku hatiye jî temayî lê nekiriye gotiye ku ha va heqê te ev in, perê te ev tiştê hanêkê hatine vî halê hanêkê bi zerar li te nekiriye kar daye te ew jî rabê wî heqê wî ninga ku di diyê de Xudayê Teala jî hewqa jê razî dibê û fereca xêrê dibê sebebê fereca xêrê dibê sebebê rehetiyê dibê sebebê huzûrê dibê sebebê razîbûna Xuda dibê sebebê ref'a bela û musîbeta. A ji ber wî qasî û ya sisiya jî mirov bêjê yanî dua bê çi qeder ba Xweda sebebê alîkariyê ne bi dua va însanê hanêkê çi kirina ev alîkariya hoste. Ya paşî jî hinga ku emelekî mirov bi îxlas ji bo Xweda bê ha ew îxlasa mirov ew emelê mirov bi vî şeklê hanêkê dibê sebebê xêr û bereketê ji mirov re gereke em jî vî şeklî bikin van însana jî ev emelê xwe Zikirkirin û gotin ya Rebî tu bixarê va emelê me bikê, tu jî rehma xwe li min kî, Xweda jî rehma xwe li wa kê. Belê gelê temaşevanê hêja, em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekê dî em dîsa tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.